Bahkan Allah mengatakan qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Kada sama orang nambah ilmu lawan nang kada berilmu. Sama kada lah. Jauh belain. Nang ungol lawan nang alim. Lain. Nang buntet lawan nang alim. Lain. Kada mau sama. Efeknya bunyi. Ini ada desis anu sedikit nih, bongi. Oke. Cek. Lagi, sedikit lagi. Ini kita cari web sedikit. Cek. Si. Kurang dikit lagi nang. Jangan kayak itu tuh. Coba itunya nah ya itu dibuangin. Cek. Yo hataros ulun. Kata ulun ni tahu di sound system tuh. Jadi bila sound system kali nyaman ulun pasti protes gitu. Mending nyaman aja Bang, cuma salah sitil kayak itu nah. Nyaman cuma salah sitil, jadi wajar dia ulun bepadah kayak itu. Nya pakaian tuan guru tuh lain-lain. Ada nang ketujuh kayak ini, ada nang tuan guru ketujuh banyak eho. Jadi bila sering baca ramah ehonya banyak banget. Ibarat alisis tuh lebih pada 150 sidin menyetel kayak itu nah. Aku tahu lah, keseringan itu. Bakal kumulain nih. Dah kembali ke penjelasan. Kada sama orang berilmu lawan nang kada berilmu. Jelas kada sama dia. Perbandingan kecil aja nah. Dikurahani orang nang bayi anu bekas rudak tuh kan dikurahane. Ngerti lah dikurahane. Dikurahane itu apa leh? Dibarasihi. Nah, dimasuk dibilas, dikuras, disterilisasi. Nah, itu. Wadahnya tuh disterilisasikan, dikuras lalu dibuang. Habis itu kan dijadikan misalnya gesan berjualan banyu di kampung itu paling larang harganya 20 liter itu 2.000 rupiah wadah kami. Banyu ledeng 20 liter 2.000 rupiah. Di tangan orang kada berilmu banyu sedemikian banyak cuma 2.000. Tapi lihat bila pindah ke tangan orang berilmu diprosesnya itu banyu biar banyu 20 liter diulahnya bacangkir halus-halus 200 ml misalnya. Jadi mun 20 liter dapat berapa cangkir? Antara liter dengan mililiter itu berapa jaraknya? Ingat kah pelajaran matematika? Antara liter dengan mililiter itu berapa jaraknya? Ini nasi cangkir kayak kita minum banyak 220 ml, dijualnya 500 rupiah secangkir. Kalau 20 liter dapat berapa cangkir? Inya pintar, inya berilmu, lalu berbeda ya harganya. Pemodal 2000 dipacah-pacahnya jualnya becangkir, jadi ya banyak ada untungnya. Banyak. Dengan apa inya bisa untung? Karena berilmu. Belum lagi pian banyu tuh nih sebotol nang kayak ini 3000 sampai ke tangan tuan guru lain lagi kisahnya. Itu tuan guru sekali niup aja bisa berubah jadi Soekarno Hatta. Modalnya cuma 3.000 biar apa nama ulah tuh maka berubah ilmu biar ilmu nama ulah. Nah jauh berbeda antara orang alim lawan nang kada alim. Jauh perbedaannya jelas kada sama antara orang bungol lawan nang paham dengan ilmu. Nah maka dari itu marilah kita bersama-sama mengambil warisan daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Para nabi, para rasul tidak mewariskan apa namanya harta, tidak mewariskan uang, yang mereka wariskan ilmu. Ini nah kita ambil. Rasulullah wabil khusus baginda Nabi Muhammad SAW, beliau mewariskan kepada kita ada dua. Ada yang Nabi mewariskan nasab, ada Nabi mewariskan sabab. Nabi mewariskan nasab ialah anak cucunya baginda Nabi, para zuriat Nabi, para habaib dan para syaraif. Ini warisan Nabi Muhammad. Nih beliau-beliau nih warisan daripada Nabi Muhammad, tetesan darah daging Nabi Muhammad SAW. Jelas mulia benar karena langsung tetesan darah baginda Nabi Muhammad. Saat ditanyakan mana afdolnya orang biasa tapi alim dibanding habaib, habib tapi kada alim, lebih mulia mana? Dijawabkan
lebih mulia Habib yang kada alim, atau bahasa kasarnya ampun maaf, Habib yang bodoh lebih mulia daripada orang alim tapi jalurnya jalur orang biasa. Jelas darah daging Nabi Muhammad. Ini yang sahih, nang sahih lah, nang palsu itu lain urusan. Banyak orang ini Habib palsu ngalih juga. Alkap ya dikira apa sekalinya asli kapuas. Bisa bener mau ulah tital juga alkap aja asli kapuas lucu juga. Ulan tuh aja alkap ya asli kapuas lucu ya. Bisa mau ulah singkatan gitu asegap ada juga. Ulan tuh aja asegap puju-puju aja ulan dikira Habib asli sungai Gampul baru aja. Sungai Gampul sekalinya. Bisa benar buatnya menyingkat-nyingkat gitu. Ya Allah, janganlah, jangan, kasihan. Jangan diambil marganya habaib itu, jangan diambil. Di wadah kami pernah kejadian ada orang mengarani anak pas benar sama lawan ngarang sahibul haul, Fauzi As-Segaf. Abahnya ulun gak ingat, orang biasa, umahnya orang biasa, abahnya orang biasa, tapi waktu batasmiyah sampai itu kabima sama Allah Fauzi As-Segaf. Gigir langsung pian orang Habib aja, Habib pengen tuh aja. Sekali diteliti abah umahnya orang biasa, waktu ditakoni kenapa pian mengarani anak itu, aku ketujuh jawabannya. Oh jurang pian As-Segaf tuh margabuan habaib kena tumbur di kampung. Ayo ganti pasa betasmiyah bahasa. Rupanya nang mana semiyah ini ungwal juga. Kira-kira ada paham di marga hubungan habaib. Ada anu tribalnya tambahin. Kalau banyak bass nih suaranya. Ulah supaya maheng suaranya. Nggih supaya maheng, supaya jangan yang oh ini jangan yang maheng gitu suaranya. Supaya melinteng. Anu kah salah hadap kah? Oh gitu kah? Buang ke baru. Ada kan dengar gitu? Ada lagi baru bener lah. Oh banyak ya lah, tapi ada jalur corong di sana lah. Di sana adalah sound sistemnya. Sudah, ini satu ring pulang. Kincongkan lagi ya, kasih tahu ya. Kan banyak lo tataan, tiwas mau undang. Ada kan jala. Adanya, ya sudah, Ipas deh gini kan, ada sol ngarannya. Gitu. Sound system ini roh acara zaman ini, sound system kada baik, kada berhasil acara, biar penceramahnya wali kutub gagal acara biar apa orang kada kawan dengar banyak orang dikisahkan sini dengar kisah kok aku ini bagusnya taling aku nih kada bengang kada ya aku kada dengar jurang kenapa sound system kada baik pak itu alhamdulillah nyaman dah enggak mana kisahnya tadi ya. Habaib tadilah kisah habaib tadi. Nah itu warisan Rasulullah dari segi nasab. Uniknya para habaib ini kan unik. Nasab itu terjaga dari Nabi Muhammad sampai kepada siapapun. Uniknya terjaga. Banding dengan nasab kita, ulun aja sampai ngaran datu paling hafal. Kalau bubuhan sidin biar 30, 40 tetap hafal. Ada bacaannya, ada tulisannya. Kalau kita sampai datu ke atasnya hilang. Abah kai datu anggah sanggah muyang muing itu kada sampai ke muing lagi kita paling ingat datu hilang dah. Kayak ulun misalnya kan Muhammad Yanur bin Syarwani bin Suryansyah bin Abdul Manap, mungkin Abdul Manap aja tahu ke atas tuh bin Kusai bin ini mau lagi lain jalurnya gitu ngaradil orang Mbak Abdul Manap udah di Kusai itu nasab Rasulullah gitu. Nah hingga datu jauh belum tahu, ke atasnya ada tahu lagi. Tapi kalau para habaib, catatan nasab mereka terjaga, dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya tapi wajah ini kan sudah ada yang mengurusi. Wabil khusus para habaib itu kebanyakan mereka mempercayakan kepada maktab daimi. Kalau sudah masuk dalam maktab daimi, berarti kehabibannya sahih. Ini menurut beliau-beliau. Kalau dari maktab yang lain kata para habaib kita, kami menyatakan tidak bertanggung jawab. Jadi kalau ada habib mengaku tapi maktabnya lain daimi, tulisannya tidak ada iim-imi daimi. Kalau bukan keluaran dari maktab itu,
maka kehabibannya belum bisa dinyatakan sahih. Jadi kakai naik percaya, jangan sampai pian nang tamakan jubah gana melihat pulang gana ya Habib doa Habib, sekalinya maling orangnya. Jangan sampai terjadi nah kayak itulah, walayatubillahi min dzalik. Sudah cukup kejadian-kejadian yang lalu, dah cukup. Sampai ceramah itu full daftar ceramahnya bulan Maulid karena ini Habib. Di sini ngaku ala Idrus, di sana ngaku Asegaf, ubah-ubah paham, aneh juga ubah-ubah. Untung ada tak aku alkohol hujungnya. Ubah-ubah payo biar baca Quran bahbal. Baca Quran bahbal itu maksudnya mengaradau. Kadada dalam Quran ya payo aja. Nah ulun bingung nih nama undang ini siapa? Nama undang ini siapa ya Allah? Hakonnya mau undang kayak itu. Bapalau, inilah Indonesia. Indonesia ini pasar bagus ya, serba laku, apapun yang dijual pasti payu. Ada aja nama Pati, ada yang aku jadi malaikat Jibril, ada kada jamaahnya, ada Lia Edan tuh gila. Lia Eden inya mengaku inya jadi Jibril, ada kada bisa anak murid banyak. Sudah tahu Jibril itu dipadahkan ngarannya malaikat tidak berjenis kelamin. Lia Eden binian berarti lain sudah, maka Lia Eden bisa makan, sedangkan kita dilajari dalam Aqidatul Awam wal malakul ladzi bila abin wa la aklala syurba wala nauma lahum. Ngarannya malaikat itu kada ada umma, kada ada abah, kada ada umma. Malaikat kada ada bisa makan, kada bisa minum, kada bisa guring. Sedangkan Lia Eden bisa guring, bisa makan, tapi tetap dipercaya jadi Jibril. Payo jadi Indonesia bahari ya. Alhamdulillah ditangkap oleh kepolisian kita atas nama penodaan terhadap agama, dihukum Lia Eden 2 tahun. Itulah hebatnya kepolisian Republik Indonesia. Jangankan teroris, jangankan maling, malaikat Jibril tangkapnya. Itu kan hebatnya kepolisian Republik Indonesia. Jadi jangan macam-macam lawan kepolisian di Republik Indonesia. Jibril dia tambah kurang, jangan wani-wani dia mengaku Jibril. Bujur lah tangkap polisi Lia Eden. Ada yang ngaku jadi nabi, percaya aja, percaya. Ada yang mengaku jadi nabi ya percaya aja, aneh juga, lucu gitu lah ya. Sampai akhirnya sampai terjadi, ampun maaf, di benua kita orang mengaku jadi Habib kita langsung percaya karena bermodal baju gamis berlapis-lapis, selendang hijau, bebulang konol, walaupun bacaan kada bujur tetap percaya aja. Inya amin ke apakah doanya amin terus nah ada nek amin gitu kan, amin terus. Nah, tahu kisahnya apa nanti dibaca sidin, amin akan terus. Ya Allah, jangan lagi naga itulah, cukup sudah cukup. Jadi kalau pian ada masuk habaib ke kampung pian wajib diteliti supaya jangan tertipu, wajib gitu. Cara menelitinya kayak apa guru? Paling gampang, bila di wadah pian ada Habib nang asli, nang mengaku Habib tadi bawa ke rumah nang asli. Bila nyapin aku katakan aku awar patut dicurigai. Bila Habib asli itu kada pacang takutan peparak lan Habib nang asli. Bila Habib palsu para kakak lawan asli jauh terus saja. Dia takutan bawa bohong karurang dalam. Nah kayak itu aja, kita orang awam nih bawa ke sidin selesai urusan kan kayak itu. Nah ini warisan Rasulullah dari jalur nasab. Ada Rasulullah mewariskan dari jalur sabat, itu yang dimaksud ilmu. Siapa nama ambil ilmu berarti ia mengambil warisan Nabi Muhammad. Siapapun boleh, semakin banyak kita mengambil warisan Nabi Muhammad maka semakin mulia kedudukan kita. Ambillah ilmu, tapi mengambil ilmu perlu diperhatikan kemana kita berguru. Jangan asal-asalan berguru. Al ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu ila sayyidil bashar. Ilmu nang diakui sanatnya bersambung sampai ke Nabi Muhammad. Bila sanatnya kada jelas jangan diambil. Guru nih berguru di mana, si gurunya berguru di mana, sampai ke Rasulullah ada catatan yang nyata. Wayah ini jangan fakta. Ada kawan kita hendak model macam-macam, harus ada basic sanat, harus ada basic silsilah keilmuan yang bisa dipertanggungjawabkan. Nah kayak itu. Jadi jangan sembarangan mengambil ilmu lah, apalagi sekolah ke luar negeri. Hati-hati, jangan salah berbuat. Nah, itu bila salah berbuat bahaya. Bahari lan orang kampung rasuk aja pemaulitan nih betarbang boy hanya boleh di luar negeri kok. Apa ini terbang hadad dufuf haram,
haram haram, hada haram, ini terbang haram, haram haram je seikong pangkung kan kamu hari apa nyanyitan seikong saya kemudian di belakang hijau aku kan ada berdalil aja bila pokoknya talawannya pun kami ku hantam ada di kampung tuh kayak itu ada bagus juga bang kita bakal hian tuh ada bagus ya mau ada alim nyelesaikan dulu tapi kalau nya kadada ya mau ada mau aja dah takkan lagi nyoba hentuk tuh hanya datang ke kampung udah dah orang betalkin di wadah apa ini talqin, apa talqin haram, apa talqin bid'ah, macam-macam disambati orang baca manakib syirik, tawassul syirik, ziarah kubur musyrik, macam-macam disambati itu salah buat di sekolahan ini salah buat di sekolahan ada kata? Ada dia oh ini jangan bingung dia disebutkan baginda Nabi pernah menyebutkan di akhir zaman itu akan muncul dua tanduk syaitan akan muncul Nabi menyebutnya di daerah Hijaz Nabi menyebutnya dan makanya di situ berkembang ajaran-ajaran yang bertentangan dengan kayak kita ini nah bahari kan ulama-ulama kita sudah ulun sampaikan itu kan di YouTube tuh ada ceramah ulun yang menyampaikan masalah dalil-dalil maulid dalil-dalil terbang ada ulun sampaikan di YouTube ada kadang melihat YouTube-nya sudah ini beban subscriber semua nih beban subscribe berarti ini melihat makanya ulun ini bingung cara mana apa nada disampaikan apa tuntun buhannya di YouTube terus bang jadi bingung ya apa nada disampaikan cuma di antara yang ulun sampaikan tuh ada mengungkit masalah dalil maulid itu kan yang berfatwa Imam Jalaluddin As-Suyuti hidupnya tahun 800-an menuju ke 900-an Hijriah itu fatwanya jelas dia sekarang datang-datang tuan-tuan guru yang hahanyaran langsung berfatwa ini haram, ini bid'ah, ini musyrik sekarang kita tinggal percaya hendak percaya lawan inya kah? Percaya lawan Imam Jalaluddin As-Suyuti kah? Kalau ulun jelas percaya lawan orang bahari ada perlu percaya lawan nang wayahime nang kada jelas kayak itu nah kayak itulah makanya hati-hati kita mengambil ilmu hati-hati biar hati-hati kita mengambil ilmu ambil ilmu yang nyata-nyata sanadnya bersambung sampai ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan di dalam hidup ini kita wajib menemukan seorang guru yang bisa menyampaikan kita kepada Nabi Muhammad SAW. Kewajiban kita berataan mencari dan terus mencari sampai kita tatamu mendapatkan guru yang bisa menyampaikan kita kepada Nabi Muhammad. Ulun pernah diceritakan, ulun kadang nyambat ngaran di tanah Banjar ini, mobil khusus di daerah Pian Batula ini Barito Kuala ini sangat syukur ada memiliki seorang wali yang luar biasa makomnya itu diceritakan oleh keluarga beliau ulun kada nyambat ngaran sidingen waktu tulak ke tanah suci Mekah dengan keluarga beliau ini alim orangnya paham masalah agama dibawa oleh si wali nang dari Batula ini tadi dari Barito Kuala ini dibawa ke tanah haram lalu kemudian keluarga si wali ini tadi hendak sembahyang ke Raudhah hendak sembahyang masuk ke Raudhah jadi jar si wali ini mau ucapin kadosah gini kam ke Raudhah ngawani aku aja di rumah jar si wali ini oh kada guru sembahyang ke Raudhah tuh ganal pahalanya luar biasa ganalnya pahalanya ini Raudhah min Riyadil Jannah ini taman daripada taman surga yang ada di dunia ini taman surga yang ada di dunia itu di Raudhah di Madinah Al-Munawwarah jangan jadi kan sembahyang di sini apa mengawani aku aja di rumah dosa dan sembahyang di Raudhah tatap mengarah sidin akhirnya sidin keluar pada rumah si wali tadi keluar pada gedung meninggalkan si wali waktu membuka lawang cium bau harum yang kada ada sesamaannya sudah hati begeretik jangan-jangan Rasulullah ini masuk ke dalam gedung begeretik hati dah bau harumnya ini kada ada orang berjual minyak harumnya di pasar ciri khas baginda Nabi Muhammad SAW pas buka lawang bau harum keciuman babulik sidin hati ini betagur guru ada bau harum jaku jual pang sidin diam sini aja dosa ke Raudhah duduk di sini ya sudah dudukan sidin duduk relax sudah santai terlihat aja sini siapa di hadapan duduk hadapan ikam aku ma'irtihi aja sini Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam
bacungkung di hadapan. Masya Allah, hebatnya makom wali yang ada di Banu Wapian ini, di Batula sini. Sidinnya sampai kepada Rasulullah, dan sidin pun bisa menyampaikan orang lain kepada Rasulullah. Kalau sidin seorang yang sampai, itu ajaib sudah. Tapi kalau bisa menyampaikan orang kepada Rasulullah, lebih ajaib lagi. Masya Allah, ampun Tuhan pian di Batula, luar biasa pian, tinggi karomatnya, nah kayak itu. Sebagaimana Habib Ali Al-Habsyi itu diberi gelar Al-Wasil Al-Musil. Al-Wasil sidin orang nang sampai kepada Rasulullah, Musil bisa menyampaikan orang lain kepada Rasulullah. Makanya jar Habib Ali, dakwati ammatil wujuda kullah, maulid apa dakwahku akan tersebar kemana-mana. Sejagat alam raya ini pasti akan merasakan sentuhan dakwahku, kata Habib Ali. Wa maulidi hada qad intashara ilan nas, dan maulidku, maulid Habsyi, maulid Simtud Duror, sungguh sampai kepada semua manusia. Itu ucapan Habib Ali. Ke pelosok manapun, dimanapun manusia berdiam, pasti akan mengenal dengan maulidku. Jar Habib Ali nih, jadi kenyataan dia. Dimanapun orang tahu maulid Habsyi. Wadah kami itu bahari orang tahu maulid Habsyi. Mbah sudah sampai dakwahnya Habib Ali ini, ada yang membawa maulid Habsyi ke kampung. Pemulaan bingung bukan keluar. Ada tahu mulut banyak pulang ini aja. Mbah hari tahu ya Rabbi sal ya Rasulullah sallallahu alaihi kawakib tala'al salah alaikallahu ya adenani ya badratin. Itu wana tahu. Make-nya bahari itu mungkin nyai, make-nya dan nabi ihonya bahari. Ujur make berataan. Bus lawan tribal. Jadi iho bahari itu. Tapi wani bawa bahalulung orang menyair toh nang sampai hendak pagar orang dulu itu bahari orang bahari. Nah wayah ini masih mempertahankan kayak itu di Tambilahan Sumatera itu pian penyairannya sampai kayak itu toh, mimik mukanya nih kayak apa penyair sampai bergoyang-goyang kayak itu luar biasa, nyamiknya kujur masih. Kalau kita nih banyak bantuan alisis lalu menyair tuh harate au dia bergoyang kayak itu kan, sekali nyamban au tapi kilo-kilokannya banyak, itu bantuan alisis ngarannya. Bisa tahu ha. Allah. Jadi Habib Ali mengatakan maulidku itu akan tersebar kepada semua manusia. Waba yujammi'uhum 'ala Allah. Itu kata-kata orang Hadrami itu. Waba yujammi'uhum, ba itu bahasa di kitab normal sayujammi'uhum kayak itu, ibarat atau selagi akan. Waba yujammi'uhum 'ala Allah, selagi akan maulidku ini mengumpulkan mereka mengingat Allah. Waba yuhibbuhum ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan maulidku ini kata Habib Ali akan membuat mereka cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati Habib Ali orangnya sampai kepada Rasulullah, dan bisa Habib Ali menyampaikan orang lain kepada Rasulullah. Siapa contohnya yang disampaikan sidin kepada Rasulullah? Al-Imam Kutubul Farad wa Jamilul Awsaf, Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Segaf As-Segaf sahib Gresik. Habib Abu Bakar Gresik disampaikan oleh Habib Ali bagaimana Habib Abu Bakar Gresik mendapatkan maqam biyaqadhah, berdapat baikung dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk dalam kamar khalwatnya Habib Abu Bakar, 15 tahun khalwat, dibimbing oleh Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi. Masuk dalam kamar khalwatnya, disitulah Rasulullah menemui Habib Abu Bakar maragap, bapagut, bahkan hidung dengan hidung tersampuk dengan Nabi Muhammad SAW. Hebatnya makom Habib Abu Bakar Gresik, siapa nama menyampaikan sidin? Kada lain sahibul maulid Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Hebat beliau. Nah kita sekarang kembalikan ke kita ini siapa yang menyampaikan kita ke Rasulullah? Siapa yang menyampaikan kita kepada Nabi Muhammad? Adakah dalam hati kita rancak mengingat menggandang lawan Nabi Muhammad? Adakah hati kita ini selalu mengingat perjuangan Nabi Muhammad? Adakah kita berkeinginan hati ingin membantu dakwahnya Nabi Muhammad? Tanyakan diri pian masing-masing. Kalau hati pian ada perhatian dengan Nabi Muhammad, berarti pian salah satu orang yang akan disampaikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Cukup sampai kepada Nabi Muhammad, sampailah sudah kepada Allah. Bila sudah mengenal dengan Nabi Muhammad, terbuka hijab dengan Nabi Muhammad, kadada terdinding lagi dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Bujur-bujur arif billah ini orang.
tapi sulit ya. Jangankan mendapatkan berjumpa Nabi baikungan, bermimpi bertemuan Nabi Muhammad di kita susahnya minta ampun. Uyuh, tak mimpi lawan Rasulullah. Padahal bagi orang-orang Hadramaut, bermimpi bertemuan Nabi itu urusan yang gampang. Bagi mereka-mereka di Hadramaut, di kota Tarim, belum tumbuh sisingot sudah rancak bermimpi Rasulullah. Belum tumbuh sisingot sudah diberikan oleh Allah muka syafah, kasyaf, terbuka hijab. Ada kita ini tuha-tuhanya awak, ampun maaf, ini bukan menyembati siapa-siapa, PR kesan kita berataan. Tuhanya awak kita kena suah tak mimpi semajlis dengan Nabi Muhammad SAW. Ini tuhanya awak kita. Jangan sampai ini kita kada dapat tak mimpi Nabi sudah mati, desawat tak mimpi Nabi, rugi biar, rugi. Hadis Nabi yang Nabi menyebutkan, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadah. Siapa yang melihat aku di dalam guring, pacang melihat aku beikung di waktu sadar. Apabila kata ulama itu terjadi, inda sakaratil maut, tatkala kita tidak meninggal dunia, disitulah Nabi Muhammad datang mengambil kita. Waktu orang hendak meninggal dunia, mau ulama, mau orang biasa, puluhan ribu syaitan datang ma'aur. Bisalah kita melawan syaitan. Kita nang seikung aja banyak kau. Seikong aja ma'aur kita banyak kau dah ya, syaitan cemen seikong nih ulah nang waswis bodoh aja kan kerja jadi lagi sembahyang. Ada nggak orang waswis bodoh? Aduh, bodoh sampai jimus awak. Ngerti lah jimus? Jimus tuh besar seikungan, tapuk nawaitul wudu sah jatuh hendak menyamakan gugurnya banyu dengan bertepatan jatuh ke wajah, sah jatuh sampai bincul dari jangan apa sah jatuh, sah jatuh. Waswis nih orang. Al waswasatu minasyaitan au khabalin fil adl. Waswas itu datangnya dari syaitan atau ada nih otaknya nih error. Bahasa kasarnya gigilaan. Orang waswas tuh setengah gigilaan. Nanti aja, nah maaf lah, nang waswis jangan sarik nulun. Ini ulun nama obati biar. Orang waswis, lihat kayak orang gigilaan sudah sembahyang tuh. Allahu Akbar di imam, nya di belakang astagfirullah. Allah, astagfirullah. Napa kan? Musut baju ngapa-ngapa kan? Allah, astagfirullah. Allah, astagfirullah. Ada lampian sampai ke ini ulun soh melihat 4 rakaat orang sembahyang isya, tahiyat akhir imam parak salam hanya kau mangkat takbir. Pernah ulun ketemu manusia macam itu? Ya Allah, tata kai ulun bang. Berarti guru pian sembahyang kada khusyuk, kada khusyuk. Ulun manusia namanya bang. Allah, ya Allah ya Rabbi, nabi hidup mataan kada khusyuk lah lagi. Allah, itu ya bang. Tapi mun orang berilmu tuh paham aja, biar dalam hati mana gawian gitu sidin juga pun ulahan. Oh itu orang berilmu, memang ada berilmu gila mau dia. Angkat takbir ya Allah sampai tahiyat akhir imam hanya dapat angkat takbir bungulani syaiton biar. Kayak guru cerita tambahnya bacaan kayak apapun harapnya itu efeknya tidak seberapa. Pian baca auzubillah bagus. Pian baca Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun bagus. Pian baca qul a'udzu birabbin nas bagus. Tapi ada senjata yang paling ampuh melawan waswis, dikarasi. Itu ya paling ampuh. Allahu Akbar jadi dalam hati belum lagi sudah. Itu cara melawan waswis. Itu aja caranya. Itu pokoknya bila pian kadang-kadang mengarasi seumuran pian waswis. Seumuran mandi wajib tuh mandi gadrum habis kada naik. Ayo belum bersih jadi dalam hati bepandir nih belum bersih sudah tuh karasi kayak itu orang naik ampi hainya jadi bila sudah hancak di karasi kayaknya nyerah akhirnya kita kawan normal bahasa new normal akhirnya normal kembali ampi jadi waswis kayak itu nah banyak loh orang waswis ulun biasa menemukan waswis ampun maaf anak-anak nah hanya masuk pondok hanya dapat pelajaran dari gurunya meletakkan niat itu bertepatan dengan menjatuhnya air ke wajah itu mulai itu sudah hanya hendak menyamakan pas gugurnya banyu ke muka nawaitul wudu sah betul memiliki naga itu nah
mulai waswis ya. Banyak anak-anak pondok nah kayak nah, makanya anak-anak pondok yang baru-baru belajar kalau buhan ikam waswis dikarasi itu aja, pokoknya status hari ini dikarasi jersidin gitu. Nah, apa di buhan dikasih salah kuah itu apakah ini karasi lo dah kawa mulai status mana YouTube oh, adanya panas bang dah mana YouTube ya Allah. Nah itu biarlah dikarasi itu syaitan tuh ma'aurnya itu syaitan seikom kalah kita. Syaitan itu kan banyak prajuritnya nih. Ada syaitan yang spesialis ma'aur manusia supaya berzina, namanya akwar. Akwar bicak sebelah. Akwar ini bicak sebelah, matanya bicak sebelah tuh akwar. Itu gawiannya apa? Meniupi kemaluan manusia. Tiupinya miang, hendak berzina. Getel, hendak berzina. Itu tuh gawiannya tuh, gawian syaitan. Bila sudah berzina tuh dalam kitab kabair itu disebut bila syaitan kawa maulah manusia ini berzina, inya dapat mahkota dari iblis. Membahasa kita naik pangkat. Syaitan ada kenaikan pangkat. Ayo, bilanya berhasil maulah manusia berzina, dapat mahkota dari iblis. Dipakaikan mahkota, set dipakaikan. Wah, naik pangkat inya. Nah, bisa jadi wakil iblis tak? Ya naik pangkat bang, pemilihannya ada ya tak? Oh, dapat jabatan ini. Ada syaitan yang spesialis ma'aur orang berumah tangga, namanya dasim. Dal alif sin mim, dasim. Makanya jangan karena anak dasim. Dasim itu orang syaitan. Ahmad bagus ya mukaannya, dengaran di dasim ujungnya ya ini hungam ngarannya. Sapanggal baik, sapanggal jahat ya itu tau mahnu merampok, mahnu ke masjid. Ngaleh sih anak ini ya. Bangaran separuh-separuh bang, separuh hantu, separuh orang baik. Ini ngalehnya. Makanya mulah ngaran dulu takon tuan guru, siapa yang bagus ngaran. Ini ngaran bahbel, mulah seorang. Ngaleh ha. Siapa jurang ngaran pian guru? Sakar. Sakar misalnya salah. Sin kap ro maknanya teler, mabuk. Nah hanya nyong itu kan. Nah, itu sakar. Pakai kop sin kop ro sakor neraka pula. Si bejurang Arabnya sakar dia. Mata kajut bener sakar. Khususan ila sakar. Ma'arwahi neraka makanya. Ada orang ngaran kayak itu. Ini kan beberem ngaran maulah ngaran beberem. Makanya jangan beberem biar maulah ngaran tuh betakun, warna ahlinya tuh betakun. Dasim ini tugasnya mau udak rumah tangga orang. Kayak apa caranya si laki ini tak ucapkan kalimat talak lawan bininya. Nya talak tuh anda kan di lelakian aja lah. Adalah terdengar binian menalak laki. Beda hak talak tuh di lelakian bukan di bini. Ada itu raja film India. Itu India. Lain urusan non Islam. Islam ini hak talak ada di lelaki. Kenapa? Ya Allah Taala meletakkan hak talak ada di lelakian. Sebab lelakian akalnya tak banyak pada binian. Binian tuh tak kurang akal. Kurang akal. Binian tuh kurang akal. Wah guru jepuran ini sebujur ya pak. Ada enam orang yang ada nambahi kata. Binian tuh kurang akal, tak banyak lakian. Nah bukti binian kurang akal bila inya dapat masalah parlo babamai. Hanya sadar. Anak pecahkan piring, teng pecahkannya piring. Sepuh ngolong ini. Anak warik, anak kuyuk, bener mata. Babamai itu kan itu ingat. Sudah tasambati anak kuyuk, anak warik. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nyar istighfar, sayuk. Telat bukan biar. Itu tak dahulu muntung, hanya sadar. Itu kebanyakan binian. Kenapa binian tak dahulu nafsu? Inya akalnya sih. Coba lelakian dapat masalah. Tong dapat masalah. Relax saja, santai lakian. Oh kada habis dah umurnya ya lakian. Nah bukti lakian tuh akalnya tak banyak. Dengar katanya. Binian kita dikit akalnya perlu muntung berdahulu hanya sadar. Ya aku salah aja. Udah kedudinya aku salah. Apalagi nang kejadian di jalan raya tuh kan begibak misalnya sampai rabah tagibak binian perempuan tak pernah salah. Perempuan selalu benar. Padahal nang salah menyebarang kada berihteng siapa? Bari tanda kada aba-aba tangan malam-malambai kada ranja hurang salah siapa? Aku jujur barang tadi kenapa sih itu kada beli lihat saurang kada beli lihat kan dia mau kalah tuh coba wah di binian camoh guru ni arena
nggak tahu aja tangan alayau. Jangan seperti itu bacaannya kayak apa. Lalu Allah Ta'ala ini kan mengerti kondisi hamba. Amun talak di anda kini di binian, bisa pian bayangkan ya, bisa dibayangkan mun talak itu haknya binian. Ada sehari laki itu 10 kali talaknya. Coba bilanya Bu Mamai, coba lihat bilanya Bu Mamai. Asli biar bilanya Bu Mamai itu sambatinya berarti. Tapi kalau lakian Bu Mamai itu talak itu kada pacang kesambat jauh. Ibarat tersambat juga itu sudah lawas memperjuangkan manahani hanya tersambat. Tapi kalau binian kada awak rancakan dan negara bin ceraikan dah kok aja. Bila sudah bakal sarak aja dah kita aja rancakan dong itu. Dikira nyaman kah sarak? Mahir guring bakawan timbul sorangan nyaman kah? Hah? Ngenger kata linga. Kita sarak laki itu kunci surga tahu kah? Ini kegempengan nyaman balaki juga pada kada. Nah, balaki itu pian selamat kayak itu, makanya mun sudah balaki itu diharagu bujur-bujur pian dapat kunci surga, pian dapat apa namanya harapan masuk surga biar hisab tuh ada di tangan laki pian, biar hirang laki pian, biar putih laki urang. Jangan disamakan nasib tuh lain. Untungnya aja orang talakiwan Habib, nasibnya sudah kayak itu. Untungnya aja orang talakiwan Tuan Guru, iya sudah untung itu kan belakiwan Tuan Guru, cuma hati-hati belakiwan Tuan Guru bisa mati pohon sarai. Tuan Guru ini ada bisa gawian, nyamar rumah aja gawian. Apalagi Tuan Guru tuh batapihan terus hati-hati ya. Makanya Tuan Guru narancak betapeh lawan nambah salawar, tak banyak nambah tapeh anaknya pada nambah salawar. Ujar aja bang. Ya nambah salawar tuh tangaleh macol, mana tapeh tinggal silak selesai. Ujar juga. Iya itu ulun sampai keingatan kisah almarhum Guru Bakri kan, Guru Bakri berkisah gara-gara hendak belagi Tuan Guru aja toh, yang judulnya Sarai Saminggu tuh mati toh. Awal-awalnya kan sih di lagi polisi, ngarannya polisi mahnu pindah orang tugas, mahnu dialih tugas ke situ. Jadi nyembini aku kada sanggup, kuitan tuha di rumah. Ulun minta sarak aja dah, ayo aja polisi, talak 3 sekali ya. Sarak lawan polisi kan, habis masa iddah kawin pulang. Kenapa kata berujur lawan tentara pulang? Mbah polisi tentara nih. Nah, bayar kawin lawan tentara parah lagi, alih orang ke perbatasan negara sana. Ya Allah sinyal aja ada dia apa dia nyembini ini hendak berkomunikasi dengan ayam beb anak awak sudah banyak yang mau ini caranya apa gunanya kita menikah tanpa kebersamaan, apa gunanya abahnya rasa cinta ini terpendam semakin dalam setiap hari aku merindukanmu tapi harapan untuk bertemu sangat tidak mungkin. Sarak aja sudah ayo aja tentara sarak akan tentara. Akhirnya berdoa ya Allah ya Rabbi siapa leh kira orang nang ada terus di rumah pas timbul dalam hati bergeretek Tuan Guru aja bayar sembahyang hajat berdoa ya Allah mudahan ulun tapalaki Tuan Guru habis masa idah kabul ada Tuan Guru hajar mati bini pas dijodohkan orang wan sidin sama pada balu nih mainnya nih sama pada balu kan apa ada ngaran tapalaki Tuan Guru di rumah habis diam manas be baca Quran kan Tuan Guru ini gawian nih apa ya hendak juhur sekali palar residen kan yang bini ini mampar talasan di atas pohon sarai cina hendak kadat mandian hendak maghrib nih sekali pulang palar residen ampar pulang di pohon sarai malam sekali pulang 3 kali sehari ya ampar pulang di pohon sarai seminggu aja sarai kuning berarti kenapa kada ada karena sinar matahari bang itu almarhum Guru Bakri nama kisah itu bahari makanya jangan hendak balaki Tuan Guru biar nalih balaki Tuan Guru ini kada gegempangan biar cuma kada beritaan Tuan Guru bang nang itu nggih kada beritaan Tuan Guru sapaleh jadi kira nak anompang kayak itu kira bagus aja tentang itu tuh makin banyak makin bagus makin sehat gitu apalagi kalau 3 kali sehari itu bagus juga. Kalau dalam kitab yang spesial membahas masalah itu dalam seminggu minimal 2 kali begawian gitu tah nah bejukungan tah seminggu tuh paling kada 2 kali jangan kurang pada 2 kali seminggu tuh jangan kurang
ibarat pian aur banget dikodok loh dikodok ibarat pian aur kayak misalnya kan rehlah dakwah panjangnya misalnya seminggu di Banjar misalnya kan kada bulek mbah seminggu hajar bulek nah aturannya kan seminggu itu 2 kali nah pas seharian bata moto hantam 2 kali sehari kodokan ini ada itu nah ini pinalayaw depan dia jam 4 nah saya kira diampihan kita ya Allah ya Rabbihan kayak itu tuh kalau sudah jadi syaitan seikong aja pian susah kita melawannya syaitan seikong aja kita lapah malawani waktu kita sakaratil maut jer ulama nang mendatangi puluhan ribu ibarat bahasa akal pasti seorang mati kada baik gara-gara diaur syaitan. Nah rumus supaya kita mati baik kayak apa? Dapatkanlah selama kita hidup ini mimpi bertemu Nabi Muhammad SAW. Karena apabila kita tak mimpi dapat jaminan daripada Nabi Muhammad, jaminan itu pacang timbul pacang datang Nabi kita Muhammad pacang datang waktu kita sakaratil maut. Nah kita unggal-unggal maka itu kan nah rahatan nazak hendak dicabut nyawa nih nah sakaratil maut Rasulullah datang iringi aku aja Rasulullah musudah Rasulullah nambah tampai sahih syaitan kan kau menyamar amunnya mama kita nan datang bisa jadi syaitan menyamar rupaan mama kita tapi kalau nya Rasulullah nan datang syaitan kada kau ambil kada kau menyamai jasadnya Nabi Muhammad jangankan nang bujuran nang dalam mimpi aja syaitan kada kau menyerupai jangan menghantam gako jangan menghantam gako